မင်္ဂလာပါလို့နှုတ်ခွန်းဆက်တတ်ပါတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ channel လေးမှာကြိုဆိုပါတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ channel လေးမှာရိုးရာလက်ဝဲပွဲကောင်းများဗဟုသုတဖြစ်ပွဲရာဖြာဖြာများသင်ခန်းစာများနဲ့အစီအစဉ်ကောင်းများစွာကိုတင်ဆက်ပေးမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ဗီဒီယိုလေးကိုကြည့်ယူပြီးနောက်ထပ်အစီအစဉ်ကောင်းများကိုလည်းသိရှိရအောင်ဗီဒီယိုလေးရဲ့အောက်မှာရှိတဲ့ like subscribe နဲ့ခေါင်းလောင်းပုံလေးကိုနှိပ်ထားပေးဖို့လည်းမေတ္တာရက်ခံအပ်ပါတယ် Chapter 9 မှာ Capacitor ပေါ့နော်ဖြစ်သူလို့ခေါ်တယ်ပစ္စည်းတွေကိုတူလောင်ထားတဲ့ပစ္စည်းမို့လို့ဖြစ်သူလို့ခေါ်တယ် Capacitance ဖြစ်သူတတိပစ္စည်းတွေကိုတူလောင်ထားနိုင်တဲ့အစွမ်းတတိရှိလို့ဖြစ်သူတတိလို့ခေါ်ပါတယ် A capacitor is used as an electric circuit Capacitor ကိုပစ္စည်းပတ်လည်သုံး components ပစ္စည်းတစ်ခုဖြစ်နေသုံးတယ်ဘာလို့ဖို့လဲဆိုတော့ to store electrical energy ပစ္စည်းစွမ်းအင်ကိုတူလောင်ထားဖို့ The capacitor is similar to a rechargeable battery capacitor က rechargeable battery နဲ့တူတယ်လို့ပြောတယ်ဘာလို့တူတယ်လဲဆိုတော့ rechargeable battery ကသူ့ထဲကို charge လုပ်တယ်သုံးလိုက်တယ်ကိုယ်ပြန်ထည့်တယ်ပြန်သုံးတယ် capacitor ကလည်းဒီလိုပဲသူ့ထဲကို charge လုပ်တယ်လိုတဲ့နေရာမှာသုံးတယ်ဒီနောက်တစ်ခါပြန်ပြီးတော့ recharge လုပ်တယ်တူတယ်ဘာပဲမတူတာလဲဆိုတော့အချိန်မတူတာ capacitor ရဲ့ charge လုပ်တဲ့အချိန်ပြီး discharge လုပ်တဲ့အချိန်မြန်တယ်ခဏပဲရ battery ကတော့အသွင်းတာလည်းကြာတယ်သူ့ကိုလည်းအကြာကြီးပြန်သုံးလို့ရတယ် The capacitor was originally known as a condenser လို့ခေါ်ကြတယ်ဘုလုံးက condenser လို့ခေါ်တယ်ဘာဖြစ်လို့လဲ It contains charge တွေကိုသူကစုထားလိုက်လို့ဟန်ချုပ်ထားလိုက်တာ In this chapter ဒီခါမှာ we shall start with the capacitors capacitor အကြောင်းလေ့လာမယ် capacitance အကြောင်းကိုလေ့လာမယ် and the applications of capacitors capacitor ကိုအသုံးချတာတွေကိုလေ့လာ capacitor ရဲ့ definition ပေါ့ A capacitor is an electrical device capacitor ဆိုတာဖြစ်စစ်သုံးပစ္စည်းတစ်ခုပဲ that stores electrical energy သူကဖြစ်စစ်စွမ်းအင်ကိုတူလောင်တယ် in the form of an electric field ဖြစ်စစ်စက်ကွင်းအသွင်နဲ့ဖြစ်စစ်စွမ်းအင်ကိုတူလောင်ထားပြီးတယ် A capacitor consists of two conductors separated by a small distance capacitor မှာ conductor နှစ်ခုရှိတယ်သူတို့နှစ်ခုကြားထဲမှာ distance လေးနည်းနည်းရှိတယ် An insulator dielectric is inserted between its conductor အဲဒီ conductor နှစ်ခုရဲ့ကြားထဲမှာ insulator ကိုထည့်အဲ့တော့ insulator ကိုထည့်လိုက်ခြင်းအပြင်အကျိုးတွေပါရှိတယ်လေဒီမှာကျွန်တော်တို့ကြည့်အောင်ဒါက positive terminal negative terminal နှစ်ခုရှိတယ် metal plate လို့ထားတယ် metal plate ပေါ့အဲ့ခြားထဲမှာပါရှိတယ်လေ dielectric ဆိုတာ insulator ပဲ insulator တိုင်းက dielectric မဟုတ်ဘူး dielectric တိုင်းကတော့ insulator ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီ insulator ထဲမှာမှ electric field ပေးပြီးတော့ polarize ဖြစ်အောင်လုပ်လို့ရတဲ့ဟာမျိုးဆိုလိုချင်တာ positive တစ်ဖက် negative တစ်ဖက်ဖြစ်အောင်လုပ်လို့ရတဲ့ဟာမျိုးအဲ့ဒါကိုမှ dielectric လို့ခေါ်ပါတယ်dielectric ကိုထည့်ထားခြင်းအပြင်ဒီ metal plate နှစ်ခုလည်းသွားမထီတော့ဘူးပြီးရင်ဒီလိုမျိုးလိပ်ပြီးတော့ထည့်လိုက်တဲ့အခါကျတော့နေရာလည်းအများကြီးမလိုတော့ဘူးပြီးတော့ aluminum ပြာရှိမယ်ဒါကအကာအကွယ်လုပ်ပေးတာပဲပြီးတော့ plastic insulation ရှိ Types and applications of capacitor အမျိုးအစားတွေသူတို့ကိုအသုံးချမှုတွေThe various types of capacitors and their applications are described below. ဒါတော့ရေးမကြည့်ပါဘူး capacitor အမျိုးမျိုးနဲ့အသုံးချမှုတွေကိုအောက်မှာဖော်ပြထားတယ်ပထမဦးဆုံးတစ်ခုက film capacitor ဒီ capacitor တွေကိုခွဲခြားတဲ့အခါမှာ capacitor ကိုသုံးတဲ့သတ္တုပြားကိုအခြေမခံဘူးအဲ့ဒီထဲမှာထည့်ထားတဲ့ dielectric ကိုအခြေခံတယ်Film capacitors are the ones that use plastic film
as the dielectric medium. Dielectric mediumအနေနဲ့ plastic film ပြားတွေကိုသုံးတယ်အဲ့တော့ဒီမှာကြည့်လိုက်ရင်ဒါက inner file outer file တနည်းအားဖြင့်ပြောရင် conductor နှစ်ခုအဲ့ဒီ conductor နှစ်ခုရဲ့ကြားထဲမှာ plastic film ကိုထည့်ထားတယ်ပြီးတော့မှသူကဒီ electrode ကိုဟိုဘက်တစ်ခုဒီဘက်တစ်ခုထုတ်ထားတယ်ပေါ့နော်တစ်ဖက်တည်းထုတ်လည်းရပါတယ်အများစုကတော့ဒီလိုမျိုးဟိုဘက်တစ်ဖက်ဒီဘက်တစ်ဖက်ထုတ်တယ်ဒီမှာ flame capacitor ရဲ့ပုံကိုပြထားပါတယ်ဒါကတော့လုပ်ထားတာကိုမြင်စေချင်လို့ထည့်ထားတာပါ They are available in nearly any value ဘယ်လောက်တန်ဖိုးလို့ရှိလဲအကုန်ရနိုင်and working voltage up to 1500 volt သူခံနိုင်တဲ့ volt က1500 volt လောက်ထိရှိ They range from 10% to 0.01% in tolerance. Toleranceဆိုတာက capacitor tolerance is the variations of the capacitance from the nominal value. Nominal value ဆိုတာကဥပမာထုတ်လုပ်တဲ့ကုမ္ပဏီက nominal value သူတို့သတ်မှတ်တာ100 microfarad ဆိုပါစို့100 microfarad ဆိုပါစို့အဲ့ဒါဆိုရင် 10% ဆိုတော့သူကဘယ်လောက်နဲ့ဘယ်လောက်ပဲရှိမယ်ဆိုတော့900နဲ့130ကြားထဲမှာရှိနေလိမ့်မယ် sorry 90နဲ့130ကြားထဲမှာရှိနေတယ် 10% အလျော့အတူရှိနိုင်အရန်ကောင်းတာတွေကတော့ 0.01% ပဲရှိမယ်Ceramics ကိုကြွေသားလို့ပြောကြတယ်တကယ်တမ်းကမြေသားပေါ့ရွှွမြေပဲအဲဒီရွှွမြေနဲ့ပဲအမျိုးအစားပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ကြွေအကြည့်ဖြစ်တယ် Ceramic capacitors are the ones that use ceramics as the dielectric material. Dielectric material အနေနဲ့ဒီ ceramic မြေသားကိုသုံးထားတယ် It is used in high frequency circuits တွေမှာသုံးတယ် such as audio frequency to radio frequency. Audio frequency, radio frequency, frequency အမြင့်တွေမှာသုံးတယ် In ceramic capacitor တွေထဲမှာone can develop both the high capacitance and the low capacitance. High capacitance လည်းရနိုင်တယ် low capacitance လည်းရနိုင်တယ် by altering the thickness of the ceramic sticks. Thickness ပေါ့အဲဒီ thickness ကိုပြောင်းလိုက်တယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဒါနောက်ပိုင်းမှာသင်ရမှာ capacitor တစ်ခုရဲ့ capacitance က C is equal to kappa astronaut A over T အဲ့တော့ distance ကိုနည်းလိုက်ရင် capacitance ကြီးသွားမယ် distance ကိုများလိုက်ရင် capacitance ငယ်သွားမယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီ distance က plate ပြားနှစ်ခုရဲ့ကြားထဲက distance တနည်းအားဖြင့်ပြောရင်အထဲမှာထည့်ထားတဲ့မြေသားရဲ့အထူပဲအဲ့မြေသားကိုထူထူထည့်လိုက်ရင် capacitance နည်းမယ်ပပလေးပဲထည့်ရင် capacitance များမယ် Ceramic capacitors are mainly used for high stability performances with low losses. ဒီဒါဆုံးရှုံးမှုအနည်းဆုံးနဲ့သူ့ရဲ့လှုပ်ဆောင်မှု performance အကောင်းဆုံးရဖို့အတွက်ဆိုရင် ceramic capacitor တွေကိုသုံးကြတယ် The capacitance values of these capacitors are stable with respect to the applied voltage. Voltage ကြောင့်လည်းသူကမပြောင်းသွားဘူး frequency ကြောင့်လည်းမပြောင်းသွားဘူးအပူချိန်ကြောင့်လည်းမပြောင်းသွားဘူးဒါက ceramic capacitor ရဲ့ပုံမှာဒီဟာကအတွင်းဘက်ကအနေထားကိုပြတာပါ protected coating ရှိမယ် electrode ရှိမယ်ပြီးတော့ holocave ဆိုတာကဒါဟိုထည့်တဲ့အခါမှာဒီကောင်ကြီးကိုငြိမ်နေအောင်တုံ့ကြတော့အောင်ထိန်းတဲ့နေရာမျိုးပါ connecting wire ရှိမယ်ဒါ ceramic disc ကိုပြောတာနောက်တစ်ခုက electrolytic capacitor ရှင်းလိုက်ရသဘောမျိုးသုံးတယ် Electrolytic capacitors are the one that use the outside layer as the dielectric material outside ကိုသုံးထားတယ် Aluminium outside ရဲ့ tantalum pentoxide ရဲ့ကိုသုံးတယ် Niobium pentoxide ကိုလည်းသုံးတယ်
လောက်ထားတဲ့ပုံလေးကဒီမှာပြထားတယ် connecting link တွေရှိမယ် aluminum tape တွေရှိမယ် anode fine ရှိမယ် electrolyte paper ရှိမယ် cathode fine ရှိမယ် It has a wide tolerance capacity သူရဲ့ capacity tolerance ကကြီးတယ် There are mainly two types of electrolytic capacitor. Electrolytic capacitor နှစ်မျိုးပဲရှိတယ်လို့သူကပြောတယ် Tantalum နဲ့ aluminum နဲ့အဲ့တော့ဒီမှာတကယ်က aluminum ရှိတယ် tantalum ရှိတယ် niobium လည်းရှိပါတယ် They are available with working voltage ကကြတော့900 volt လောက်ထိခံလိုက် Failure of the electrolytic capacitor အဲ့ဒီ electrolytic capacitor တွေပြတ်ပြီးဆိုရင်တော့ can be hazardous အန္တရာယ်ရှိတယ် resulting in an explosion of a fire ပောက်ကွဲနိုင်တယ်မီးလောင်နိုင်တယ် Electrolytic capacitors are used for filtering and smoothing rectifying alternating voltage. Rectifying alternating voltage ဆိုတာ AC ကနေ DC ကိုပြောင်းတာကျွန်တော်တို့ computer adapter တွေထဲမှာရှိတယ် DC သုံးတဲ့ပစ္စည်းတိုင်း AC ပလက်သွားထိုးရဆိုရင်တော့အဲ့ဒီမှာ AC က DC ကိုပြောင်းတဲ့စနစ်ကလေးရှိတယ် Buffering and interim storage for direct voltage supply. Voltage supply အတွက်စုထားမယ် and interruptible power supply UPS ပေါ့နော်မီးပြတ်သွားရင်ခဏထိန်းပြီးမဲ့ကောင်းမျိုး and energy storage in flash drive flash device တွေမှာ energy ကိုသိုလှောင်ဖို့အတွက်သုံးတယ် Variable capacitors mostly use air as the dielectric medium. The capacitance can be mechanically adjusted. Mechanically adjusted ဆိုတာဒီ rotor ရှိတယ်အဲ့ဒါကိုလက်နဲ့လှည့်လိုက်ရင်ပြောင်းတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့ mechanically adjusted လို့ပြောတာ Variable capacitor is used to set the resonant frequency in tuner devices. အဲ့တော့ tuner devices က radio လို့ light ဖမ်းရ frequency ကိုဖမ်းရ light ချိန်ရတစ်ခုလည်းမဟုတ်ဘူးသူကဘယ် radio frequency ကိုလိုချင်တယ်အဲ့ဒီ frequency ကိုရဖို့အတွက်ဒီဘက်မှာလည်းဘာထုတ်ရတယ်လဲဆိုရင်သူက frequency ထုတ်ရတယ်အဲ့ဒီနှစ်ခုထပ်တူသွားတာကို resonance ဖြစ်တယ်လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီချိန်မှာအတန်ကြေကြေကြရ Variable capacitors are mostly used in AC circuits တွေမှာသုံးတယ် especially for high frequency high power and low loss frequency မြင့် power မြင့်စွမ်းရည်ဆုံးရှုံးမှုနည်းနည်းနဲ့ They are used in radio tuning applications antenna tuning and so on antenna တွေမှာပါ Now supercapacitor A supercapacitor SC or an ultra capacitor is a high capacity capacitor. High capacity. The capacitance tempo with a capacitance value much higher than other capacitor. The Chahariga microfarad of Shini Chima Tuga Farati of Shi. Micronet foreigners in a the plan. Why? But with lower voltage, the voltage ကကြတော့ဒီမှာ 5.5 volt ပဲရှိတယ်ခုနကကျွန်တော်တို့အပေါ်မှာတွေ့ခဲ့တယ်1500 volt 900 volt အဲ့ဒီသုံး Lower voltage limits that bridge the gap between electrolytic capacitor and rechargeable battery. Electrolytic capacitor က charge မြန်ဝင်နေကုန်သွားတယ် battery ကကြတော့အကြာကြီးသွင်းရတယ်အကြာကြီးခံတယ် super capacitor အဲ့ဒီကြားထဲမှာ It typically stores 10 to 100 times more energy than electrolytic capacitor. Electrolytic capacitor တလုံးထက်ကိုအစစေစားကနေစတရားလောက်ထိ energy ကိုပို့ပြီးတော့သိမ်းဆည်းထားနိုင် It can accept and deliver charge much faster than batteries. Battery ထက်ပိုပြီးတော့မြန်သူက charge ကိုလက်ခံနိုင်တယ်ပြန်ပေးနိုင်တယ် and tolerates many more charge and discharge cycle. Charge သွင်းလိုက် charge ပြန်ထုတ်လိုက်အဲ့ဒီ cycle ကိုအချိန်ကြီးခါခါလုံးနိုင် then rechargeable battery check.
Supercapacitors are used in applications requiring many rapid charge. Kamyamya atumulure discharge kamyamya adhesive piantome. So ye supercapacitor go down rather than long-term compact energy storage in automobile motokarima, hero, buses, baskari, yatari, cranes, elevators, arima, tuga. Rapid charge, UTE, a sagally, a tagali at Lura. No? A Miranjibaho. Where they are used for regenerated braking and short-term energy storage or fast mode power delivery. Fast mode power delivery is raga. Lura Sheila de Kajai to a step by step to Omni a St. John light out pure. Fast mode is transmitting data repeatedly without going through all the steps. Step 9.2 Capacitance or a capacitor. Capacitor to kuye capacitance. Here to the kuye, here to 30. When a capacitor is connected to a battery, capacitor go battery net salai, an electrical power source. The two conductors of the capacitor will have charges of equal magnitude and opposite side. Charge the yagome, the core plus and core minus, pamana 2. If one conductor has a charge of plus Q, the other has a charge minus Q. The core plus Q so, not core minus Q. The law of conservation of electric charge go line about. Charge of the capacitor Q. The magnitude of the charge on each conductor is called the charge of the capacitor. Capacitor ye conductor the kusi wama shide charge pamanago eli capacitor ye charge with the mat. Potential difference of the capacitor got the potential difference between the two conductors of the capacitor. Capacitor ye plebiana kuchare mashide potential chana chengo is called the potential difference of the capacitor. Capacitor ye potential difference will cover. The quantity of the charge Q on the capacitor. Capacitor wama shide charge Q are linearly proportional a piao a die a chodure. Selojenaga adunele do the potential difference net. Potential difference to start doing Q to start doing. Potential difference to start doing Q to start doing. Between the two conductors, that is Q very V. This relationship can be written as Q equals CV, where C is called the capacitance of the capacitor. C go capacitor ye capacitor lo cover. Capacitance or a capacitor. Capacitor kuya capacitance go below tamatale. The capacitance or a capacitor is defined as capacitor the kuya. Get to the kuye, get to 30 go. The ratio of two. The charge to the potential difference of the capacitor. The charge to the potential difference of the capacitor. The capacitor is represented as C equal Q by V. C the capacitance of the capacitor. Q are the charge of the capacitor. V is the potential difference between the two conductors of the capacitor. In the SI system, the unit of capacitance are Farad, like a Faraday compute. If the potential difference of the capacitor is 1 volt, it is given a charge 1 coulomb. Charge 1 coulomb be like potential 1 volt, young little is suing. The capacitance got 1 coulomb per volt or 1 farad. Therefore, 1 farad got 1 coulomb per volt in yield. The unit farad is named in honor of Michael Faraday computer. The farad is a very large unit of capacitance. Farad is a unit giga ayan. In practice, let's remember. Typical devices have capacitances ranging from microfarad to picofarad. Let's remember that physically capacitance ka microfarad ka ni picofarad adalauti being it.
The such multiple units of farad ka microfarad to 10 minus 6 farad, nanofarad to 10 minus 9 farad, picofarad to 10 minus 12 farad. When the charge on the capacitor is increased, charge could do line. The potential difference also increases proportionally. Q2 in V2 me, V2 in Q2 me. The capacitance of a capacitor remains constant. Capacitance ka jaunle mu mashibu. C is equal to Q by V. C is equal to Q by V. C is equal to Q by V. Q G line V G line C me blown. Although the capacitance of a capacitor does not depend on Q and V, capacitance ka Q ne V wama mamiko do lebe. It depends on the bebomale sites, USA shape, and on the nature of the insulator between the two conductors, insulator theta the adipomamuti. Like a capacitor lube, vale, capacitor go charge being potential difference, young. If a conductor is given some charge, conductor will charge the TV to your potential, young. Electric capacity of the conductor electric capacity is the amount of charge given to a conductor could be like that. To change its potential by 1 unit, 2 year potential 1 unit down less able to be like the charge pamana is called the electric capacity of the conductor. The conductor electric capacity look called. The electric capacity is also expressed by equation 9.1. Kuna pyoge C is equal to Q over V, uniquely for repair. Chapter 9, exercise 9.2. When the charge on a capacitor is increased, charge will do. Does this capacitance increase? Capacitance do no. C equal Q over V is constant. When the charge on a capacitor is increased, charge will do. The potential difference also increases proportionally. No? To a true diamond like 2 lamp. The capacitance of a particular capacitor is constant. Capacitor capacitance constant. Number 2 a capacitor stores charge Q at a potential difference B. Charge Q potential difference B must to look at it. What happens if the voltage applied to the capacitor is double? Voltage ko nasa 2 bi. C equal Q over V. Voltage ko nasa 2 in, charge ka le nasa 2 If the voltage applied to the capacitor is double, the charge will also be double. Charge ka le nasa piton. But the capacitance does not change. Capacitance ka mapyaung le. Kaga is a 9.1. A capacitor has capacitance of 5 microfarad so C will be high. Micronium at 10 minus 6. How much of the charge so delta Q will the charge to be removed. In order that the potential difference between its place decreases by 40 volts so change potential difference 40 volt be high. Settle the equation C equal delta Q over delta V. Delta Q will generate C delta V. Alili naya micro coulomb. Samina Tiang take a question number 1 must state whether the following statements are true or false. One conductor capacitor has a charge plus Q, the pickup plus Q, the other has a charge minus Q minus. The charge of the capacitor is the magnitude of the charge on each conductor minus. The potential difference of the capacitor is twice the potential difference between the two conductors of the capacitor mahobu to Samina Diang take a question number 2. When a parallel plate capacitor is connected to a 54 battery V beta, each place receives a charge of magnitude 0.002 C Q beta. Find its capacitance C go made. If the capacitor is connected to a 100 volt battery V2 beta, thus the capacitance change. Capacitance
does the charge still remain the same charge ကိုမပြောင်းဘူးလားလို့မေးတယ်ဒါခုနပြီးတော့ချက်တီးပြီး CRQ over V 40 microfarad ရတယ် new potential difference V2 ကတရားဖို့ the capacitance does not change capacitance မပြောင်းဘူး the capacitance of particular capacitor is constant Q2 ကတော့ CV2 4,000 microcoulomb အဲ့တော့တော့ပါမိထားတာလေ does the charge still remain the same ဆိုတော့ charge က still remain မဟုတ်တော့ဒီမှာပြောင်းသွားပြီ no the charge does not remain the same it will increase with increasing potential difference တို့ရင်တို့လားအတိုင်းကိုမသွားနေတော့ smaller units are used as power backup for static random access memory static plain capacitors and ceramic capacitors are non-polarized. Non-polarized so in a pound of machine, which means that they do not have polarities, positives and negatives terminal. That's some STC pure. Polarized capacitor, a pound of shear, fixed capacitor, a pound of machine, variable capacitor. The capacitors are used in both electrical and electronics applications such as filters are AC ရ DC ပြောင်းတဲ့အခါမှာ AC component တွေမပါအောင်လို့စစ်ထုတ်တာပြီးတော့ energy storage system စွမ်းအင်သိုလှောင်တာ engine starter အနေနဲ့သုံးတယ် signal processing device တွေအနေနဲ့သုံးတယ် capacitors are used for storing energy စွမ်းအင်ကိုသိုလှောင်ဖို့ which can be used by the device for temporary power outage ရုတ်တရက် power ကုန်သွားတယ်သူတည်းဆွဲသုံးလို့ရwhenever they need additional power, not a power low for blocking DC current after getting fully charged. To get DC go block the loop but allow the AC current to pass through AS to Puro. That's out to the Miamyama to Luigi. Have met the chose out Garo, Lemcount. DC them a piano, AC them a piano. ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ capacitor က charge ဟိုဘက်ဒီဘက်ဖြတ်ကူးတဲ့အမျိုးအစားမဟုတ်ဘူးနော်ဖြတ်ကူးတဲ့အမျိုးအစားမဟုတ်ဘူးဥပမာ capacitor တစ်ခုကိုကျွန်တော်တို့က charge သွင်းနေဆိုရင် capacitor ကဘာမှမဟုတ်ဘူးသတ္တုပြားပဲသတ္တုပြားနှစ်ပြားဒါပဲအကောင်းကြီးကျွန်တော်တို့ကသူ့ကို charge သွင်းမယ်ပေါ့အဆွေးကြပါစို့ဒါကplus battery ဒါက minus အဲ့တော့ plus က potential မြင့်တယ် minus က potential နှိမ့်တယ်ဆိုတော့ဒါ potential မြင့်တဲ့အတွက် electron တွေက potential မြင့်တဲ့စီကိုသွားချင်တယ်ဒီက electron တွေလာ electron တစ်လုံးဒီကိုဆင်းလာတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ဒီမှာ plus တစ်ခုဖြစ်သွားတယ်အဲ့တော့ဒီဘက်ကနေပြီးတော့ electron ကဒီဘက်ကိုလာတယ် minus တစ်ခုဖြစ်လာနောက်တစ်ခါနောက်ထပ် electron တစ်လုံးဆင်းလာတယ်ဒီမှာ plus ဖြစ်လာတယ်ဒီမှာ minus ဖြစ်လာ electron ပြန်သွားတယ်ဒီလိုပဲတစ်ဖက်က positive တစ်ဖက်က negative ဒီကြားထဲမှာ potential difference ရှိလာအဲ့ဒီက potential difference ကဒီ battery မှာရှိတဲ့ potential difference နဲ့တူသွားပြီဆိုရင်ဒီကောင်က charge အပြည့်ဖြစ်သွားပြီနောက်ထပ်ဆက်ပြီးတော့မရှိတော့အဲ့တော့ DC ကဒီလိုဖြတ်သွားတာမဟုတ်ဘူးဒီကနေ battery ကနေဒီကိုဒါပဲဒီထဲကိုမဖြတ်ဘူး AC ရောဖြတ်နိုင်မလားလို့မေးရင်ဒီထဲမှာ insulator ကြီးကို AC ကလည်းမဖြတ်နိုင်ဆိုတော့ဘာကြောင့်ဒီမှာ AC ဖြတ်တယ်လို့ပြောတယ်လဲ AC ရဲ့သဘောတဘာဝက plus minus နောက်တစ်ခါ minus plus အဲ့တော့ဗီတာနဲ့ချိန်လိုက်ရင်ဒီအပြောင်းလဲတွေကရှိနေတယ်အဲ့တော့စီးတယ်လို့ပြောကြတယ်တကယ်က insulator ကို AC ရော DC ရောဖြတ်မစီးနိုင်ပါဘူး AC တဲ့ DC နဲ့က current ပဲဘာပဲကွာတယ်ဆိုရင်တစ်ခုကတစ်ဖက်ထဲကိုအမြဲစီးတယ်တစ်ခုကပဲပြောင်းပြီးစီး Now as filters in power supply ရှိမှာ filter အနေနဲ့သုံးလို့ရတယ် energy storing devices in electronic press units နော် energy ကိုသိုလှောင်ထားတယ်
To tune the frequency of radio receiver, radio line panel to eliminate sparking in automobile ignition system. Now by mama do it, no? Oh, motor car, just see long joined it nearly. Niyama, the spark. Me one lady twitter. I did twitter me varia. A miaji mapitwa, only a harigo capacitor, so you. That's the sensor for measuring humidity, fuel levels, mechanical strengths. No? Oh, so times are the Peter Carter, sea level, mechanical strengths, Tarigo time would do it, don't. A robelu don't yadele, Uma sea level swing. The Kuga, Blabia the Kua, Oma, at the Pime. Now Blabiaga, Sine, to like Yauname. That's when see never in the job on me, as when this thing with on me. C is equal to Capacitor A over T. So now, a coup T beyond capacitance beyond. A B in C is equal to Q over V. So now, charge the beyond Lulu, potential difference beyond Lulu, yeah. Now, capacitors can also be used in the time-dependent circuits. Time-arimatone. Ano time-arimatone the lesser. Capacitor resistance ne RC. Aga V by I. No? Another car C jaro Q by V. Ano VG dware. Q by I. Q by IT. Obeka I. Aerobayale, D yard. Rajamulo, Anesi Nemiawi, Dan yard, Rajamulo. Sierra Sijile, sit alone way like that. Resistari go a mu pion like. A look down like the Hama, chain mu pitavi or pan in a tonuyale, time dependent, Sakistima tonuya. Timing capacitors could be connected to any LED or loudspeaker system. Tiga LED bar, LED go, loudspeaker matalu. The LED will time over, LED point a big sequence go piamo. Not the car, the attensanity ma, but you go tongue, capacitors go tongue. And it is likely that any flashing light or regular beeping uses a timing capacitor. Pongman Pichene Hari a Koloma, capacitor will take over. It's a site 9.1 model. Which capacitor is used as tuning capacitor? So, the capacitor will be Toma. Okay, that's all. The binary ma. Chapter 9 exercise 9.3. Samira Tiang as take a question number 4 ma. What must be done to increase the capacitance of a capacitor? Capacitor require capacitance go. Turbo to meter. We have C equal Capacitor A over T. Alors, Tulu Yara, area go Tulu Yare, dielectric constant go Tulu Yare, ta constant G, T go short halu Yare. Taga C got the capacitance of the capacitor, C got capacitor, capacitance, get to 30. Capaga dielectric constant of the insulating material between the plates of the capacitor. Capacitor ye plebiana kuchare matretare, here capacity. Epsilon noga, the permittivity of vacuum. Lihane ye kanke. Ega area of each plate of the capacitor. Capacitor plebiana kushi, the kusi area. Giga the distance between the plates of the capacitor. Capacitor plebiana kucha aquawi.
By we must see the area would do the area of the plates must be increased. The distance between the plates must be reduced. Decrease the an insulating material having larger values of kappa. Insulating material must be inserted between the plates of the capacitor. Capacitor plate na kucharema alomao tongche shiba. Samyata is in the Liga revision number 1. When the distance between the two parallel plates of a capacitor is double. Capacitor the kuya plate na kucharega aqua wigo nasa 2 line. By what percent does this capacitance change? Capacitance allow piano meet hardy. T2 are 2D1. C1 are kappa astronaut A over D1. Here I will see you tower. C2 are kappa astronaut A over D2. D2 near my 2D1 telite. Ero 1x2 total line genera to C net to Ero 1x2 C. Shady capacitance will lose in all Yarete and near notable C1 C2 note to love yard. Shady percent will lose in all. Young Ledorago, Mulat Tambune Saviro, Shagano Diabo, the Yane Milke, that I know, Te. Savina dia leads in the Liga revision number 2. When the distance between the two parallel plates having the charges of equal magnitude and opposite side is reduced. Capacitor ma Bliana Kushire, I Bliana Qua Pianire, Chashire, Lakanamatu, Pamana Dule. Adi plebia na kuya akwa we will reduce short time soye. What will happen to the capacitance? Capacitance pa pimele lumire. Potential difference pa pimele lumire na kumire. Patama capacitance ka apomale dokedile. C1 ka kappa astronaut A over D1, C2 ka kappa astronaut A over D2. Distance will reduce to the lupure. D2 less than D1. Banchi Ngayi, the Pekatambua Gia, and C2 greater than C1. Pero, being capacitor nepatavi, since I comma, but a mouse C is equal to kappa astronaut A over D, so the equation to Kushi. Now, equation to Kuga. C is equal to Q over V so that shit. DC go piambo Q lemata naimu V lemata naimu. Q doing V dome. Dawe. V doing Q dome. DC go Q levi yamata nai. Dawe me C joundo Q levi ya piaunai. Aro C go below piaunai dele. Area go piaunai. Thomaho distance will piaoyin. Thomaho dielectric will piaoyin. Adi thonine. Pago piaono yadale. Capacitance will general piaono sha. Adi capacitance piaono yin. Q dollar V dollar the kukudi. A chain nebo mamutivi piaonele. Below a chain nebo mamutivi piaonele. But a mama taboga. Capacitor the kuya capacitance go. Charge pin dollar potential difference. $10 piano meow. Capacitor kuya capacitance will pianchi, 2 year physical state repeated. Area will pianchi, distance will pianchi. The mom when you trade out insulating material will pianchi. Tini Vessie, the Chani, machine. Pero, que si piano baby, si piano a cunevia body pimele, suro. Eddie si will piano on loaded a chema. Eddie Capacitor battery net set hardy and the Tama Suwazu. Battery net set hardy. Battery net set hardy Matuga, see will be on Lonia. Battery net set hardy Suyin, via Mabiano, constant chitter. Battery net set high if he Mabiangu, a lot, see doing Q doing. See yoing Q yom. Viga, diga battery never sight. Battery must set ye law.
charge ရပြီးတော့မှသူ့ကိုလိုက်လုပ်တယ် charge ရနေပြီ capacitor အသစ်တစ်လုံးကိုဘာမှမဆက်ရသေးရင်ဘာ charge မှမရှိဘူးရိုးရိုးသတ္တုပြနှစ်ပြပဲတခြားဘာမှမရှိဘူးအဲ့ဒါကို battery နဲ့သွားဆက်လိုက်မှ battery ကတစ်ဆင့် charge transfer ဖြစ်တယ် recharge တွေကဘယ်ကလဲ battery တွေကသွားတာလားမဟုတ်ဘူးဒီ plate ပြားတွေကနေပဲသွားတာအဲ့တော့ plate ပြားကနေ battery ရောက် battery ကနေဒီဘက် plate ပြားကိုရောက်ဒီနည်းပဲရှိတယ်တခြားနည်းမရှိအဲ့တော့ battery နဲ့ဆက်ထားတဲ့ဆိုရင်ဒီ charge တွေကပြောင်းလို့ရတယ် potential ကတော့ battery ရဲ့ potential နဲ့ဒီမှာသူနောက်ဆုံး saturate ဖြစ်သွားရင်တူသွားမယ်မပြောင်းတော့အခု battery မှာတက်ထားပြီး charge တွေရပြီးဖြုတ်လိုက်တယ်ဖြုတ်လိုက်ရင်ဒီရထားတဲ့ charge တွေကသွားเสียလမ်းမရှိတော့ဘာနဲ့တူလဲကျွန်တော်တို့ memory card တစ်ခုကိုသို့မဟုတ် memory stick တစ်ခုကို computer မှာထည့်ထားတဲ့အချိန်မှာတရား content တွေကျက်တယ်လို့ပြောင်းလို့ရကွန်ပျူတာကဖြုတ်ထားပြီးဆိုရင်တော့ဘာမှလုပ်လို့မရတော့ဘူးဒီမှာလည်းအတူတူပဲ battery ကဖြုတ်လိုက်ရင်ဒီ charge တွေပြောင်းလို့မရတော့ charge ပြောင်းလို့မရဘူးဒါပေမဲ့ဒီ plate ပြားကိုပြောင်းလိုက်တယ်သို့မဟုတ် distance ကိုပြောင်းလိုက်တယ်သို့မဟုတ် insulating material ကိုပြောင်းလိုက်တယ်ဆိုရင်တော့ဘယ်သူပြောင်းမလဲ capacitance ပြောင်းမယ် potential difference ပြောင်းမယ် capacitance တိုးရင် potential difference လျော့တယ် capacitance လျော့ရင် potential difference တိုးတယ်အဲ့တော့မှတ်ထားဖို့ကျွန်တော်ပြန်ပြောပါမယ် capacitance ကိုပြောင်းဖို့အတွက်ဆိုရင် area တော်၎င်း distance တော်၎င်း dielectric constant တော်၎င်းအဲ့ဒီ၃ခုတွေက၃ခုလုံးဖြစ်စေ၂ခုဖြစ်စေတစ်ခုဖြစ်စေပြောင်းရမယ်ပြောင်းရင် C ပြောင်းမယ်အဲ့ဒီ C ကိုပြောင်းတာဟာ battery မှာဆက်ထားတဲ့အနေအထားမှာပြောင်းနေဆိုရင် V constant Q ပြောင်းမယ် battery ကဖြုတ်ထားတဲ့အနေအထားမှာလုပ်တယ်ဆိုရင် Q မပြောင်းတော့ဘူး Q က constant C ပြောင်းရင် V ပြောင်းမယ်အခုသူက battery ကိုဆက်ထားတယ်လည်းမပြောဘူးမဆက်ထားဘူးလည်းမပြောဘူး capacitance ဘာဖြစ်မလဲမေးတယ်တခုတော့ရှိတာက when the distance between the two parallel plates having the charges of equal magnitude and opposite sign equal magnitude and opposite sign ကဆက်ထားတဲ့အချိန်မှာလည်း equal magnitude and opposite sign ပဲဖြုတ်ထားရင်လည်း equal magnitude and opposite sign ပဲဒါကမဆန်းဘူးစမ်းတာကဘာလဲ battery နဲ့မဆက်ထားရင်အပြောင်းလဲမရှိတော့ဘူး battery နဲ့ဆက်ထားရင်အပြောင်းလဲရှိတယ်အဲ့တော့အခုကျွန်တော်တို့ကနှစ်ခုလုံးအတွက်စဉ်းစားပြီးဖြစ် if the capacitor is disconnected from the battery နဲ့မဆက်ထားဘူးဆိုရင် the charge of the capacitor cannot change capacitor မပြောင်းနိုင်ဘူး charge မပြောင်းနိုင်တော့ဘူးအဲ့တော့ Q1 က Q2 နဲ့ညီတယ်C is equal to Q over V ဆို Q က CV C1 V1 က C2 V2 နဲ့ညီတယ်ခုန C2 greater than C1 လို့ပြောရတယ်ဆိုရင် V2 less than V1 ဖြစ်မယ် the potential difference will decrease potential difference ကခဏလေးနော်အဲ့တော့ potential difference ကလျော့သွားမယ်ဒါကမချိတ်ထားတာ if the capacitor is being connected to the battery နဲ့ဆက်ထားတယ်ဆိုရင်တော့ the potential difference of the capacitor cannot change potential difference မပြောင်းတော့ဘူးသူကဒီမှာ potential difference ဘာဖြစ်မလဲလို့မေးတာလို့စာမျက်နှာ144က relation number 3မှာ when an insulating material is inserted between the conductors of a capacitor ရဲ့ conductor နှစ်ခုကြားထဲကို insulating material ထည့်လိုက်ရင်ငါက vacuum ပေါ့အခု insulating material ထည့်လိုက် does this capacitance increase or decrease သူရဲ့ capacitance တိုးမလားလျော့မလားလို့မေးတာလေ explain ရှင်းပြပါ Kappa is equal to C over C နော် Kappa က dielectric constant of the insulating material between the plates of the capacitor capacitor ရဲ့ plate ပြားနှစ်ခုကြားထဲကိုထည့်လိုက်တဲ့ insulating material ရဲ့ dielectric constant သူကတက်တက်ကြီးတယ် C က the capacitance of the capacitor with an insulating material ထည့်ထားတဲ့အခါမှာရှိမယ့် capacitance C နော်က the capacitance of the capacitor without an insulating material မရှိတဲ့အချိန်က capacitance အဲ့တော့ kappa ကတက်တက်ကြီးတယ်ဆိုရင် C က C နော်ထက်ကြီးလိမ့်မယ်အဲ့ဒီတော့ the
capacitance of a capacitor increases $, when an insulating material is inserted between the plates. Split insulating material capacitance dalawa. The area of each plate of a plate capacitor is 1 square meter. Area of each plate. The distance between the two plates is 1 millimeter. Distance between the plates T 1 millimeter meter forever. If the potential difference between the plates is 124, so the potential difference between the plates 124. And the dielectric constants of the material inserted between them got 3. Dielectric constant kappa got 3. ပြီးတော့ epsilon naught ဒါသိရမယ်မရေးလေရcalculator ထဲမှာသူ့ number လည်းရှိတယ်ပေါ့နော် The capacitance of the parallel plate capacitor ကိုမေးတယ် C ကိုမေးတယ် magnitude of the charge Q ကိုမေးတယ် electric field intensity E ကိုမေးတယ်ပထမဦးဆုံး capacitance C ကိုတွက်ဖို့အတွက် C equal kappa epsilon naught A over T kappa က 3 ဒါက 8.85 times 10 power minus 12 area က 1 square meter distance က 10 power minus 3 ရှင်းထုတ်လိုက်တော့ဒီလိုရပါတယ်နောက်တစ်ခုက the magnitude of the charge on place Q ကိုမေးတယ် Q is equal to CV နဲ့တွက် C ကဒီမှာရတယ်ပြီးတော့ V က120 volt လို့ပေးထားတယ်ဒီတော့အဖြေရပါတယ် The electric field intensity between the plates က E equal V over T တော့ V က120ဒါ 10 power minus 3 so 1.2 times 10 to the power 5 4 per meter ရတယ် electric field က better ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် direction အကြောင်းပြောမယ် The direction of the electric field is from the positive plate to the negative plate. Positive plate ဘက်ကနေ negative plate ဘက်ကိုသွားရ Samina 151က question number 3. The plates of a parallel plate capacitor or capacitance C are brought together to a third. A third. Formidable. Of their original separation, the capacitance now are blocked so that it C1 က kappa epsilon naught E over D1 အဲ့ဒါကို C လို့ထား C2 က kappa epsilon naught E over D2 D2 နေရာမှာ D1 over 3ကိုထည့်တော့ပိုင်းခြေရဲ့ 3 ကအပေါ်တက်သွားတယ်ကျန်တာရဲ့ C နဲ့ညီတယ်ဒါကြောင့်အဖြေ 3C ကိုရပါတယ် Question number 5 How does a dielectric affect the maximum operating voltage of a capacitor even though the physical size of the capacitor does not change. Capacitor ရဲ့ခုနကတော့ area တို့ distance တို့တိုင်းအဲ့ဒါတွေမပြောင်းဘူး area ကိုမပြောင်းဘူးနောက်ပြီးတော့ area ကိုလည်းမပြောင်းဘူး distance ကိုလည်းမပြောင်းဘူးဘာကိုပဲပြောင်းလဲ dielectric ကိုပဲပြောင်းလိုက်ခြင်းအပြင် operating voltage ကိုဘာကြောင့်အများကြီးဖြစ်အောင်လုပ်လို့ရတယ်လို့မေးထားတယ် When the dielectric is inserted between the plates of a capacitor, dielectric telling the electric field between the plates decreases. Electric field short. Negotiate short. Since V equal ED and D is not changed, D the potential difference between the plates also decreases. Potential difference that solutionသူက100 volt ခံတယ်လို့ပြောတယ်ကျွန်တော်တို့ကဒီမှာ100 volt နဲ့ဆက်လိုက်တယ်ဟုတ်လား100 volt နဲ့ဆက်လိုက်တယ်100 volt ဖြစ်သွားပြီသူက100 volt ထိပဲခံတယ်ထပ်တိုးလို့မရတော့ဘူးအဲ့ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်တို့ကဘာကိုထည့်လိုက်လဲ insulating material ကိုထည့်လိုက်တယ်အဲ့လို insulating material ကိုထည့်လိုက်တဲ့အခါမှာသူက80ပဲပြတော့တယ် electric field short သွားတော့ electric potential လည်း short သွား80ပဲရှိတော့ဒီ battery က battery ဒီဘက်က plate ပြားနှစ်ခုကြားတဲ့က potential difference ဒါက capacitor ရဲ့ potential difference battery က battery မတူအဲ့တော့80ပဲပြအဲ့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီကောင်ကို battery ကိုထပ်တိုးလိုက်လို့ရတယ်ဘယ်ထိတိုးလို့ရလဲဒီကြားထဲမှာ100ပြတဲ့အထိတိုးလို့ရသွားတယ်အဲ့တော့ potential ကိုတိုးလို့ရသွားတယ်The potential difference between the plates also decreases V0 over VR kappa နဲ့ညီ V0 ကဘာမှမထည့်ခင်မှာရှိတဲ့ voltage
potential difference between the plates of the capacitor with vacuum between the plates of the capacitor. V ကကြတော့တစ်ခုခုထည့်လိုက်ပြီးတော့ with dielectrics between the plates of the capacitor. အဲ့တော့ kappa ကတစ်ထက်ကြီးတယ် kappa ကတစ်ထက်ကြီးတယ်ဆိုရင် V နော်က V ထက်ကိုကြီးနေတာပေါ့ V နော်က V ထက်ကိုကြီးနေတယ် As the potential difference between the plates decreases ဒါကငကိုကရှိတာvacuum ရှိတာဒါက insulating material ထည့်လိုက်တော့လျော့သွား As the potential difference between the plates decreases because of the dielectric, we can still increase the applied voltage. Applied voltageကိုထပ်တိုးလို့ရသေးတယ် The dielectric is also to withstand a large electric field. Electric field အကြီးကြီးကိုခံနိုင်တယ် Higher potential difference between the plates than a later ဆိုင်ရင်သူက electric field ပိုကြီးကြီးကိုခံနိုင်တယ် Section 9.3 Parallel plate capacitor. A parallel plate capacitor is the simplest capacitor to a U-shin-zome. It consists of two parallel metal plates that are separated by a or other insulating material. The charge insulating material. Charging the capacitor is Charging the capacitor means capacitor the kugo charge to in the sura. Connecting the capacitor to a battery. Any capacitor go battery necessarily to a working battery. Counting the battery. Charging the capacitor can be represented by an electric circuit diagram. Electric circuit diagram and pialu yare daga plus Q minus Q dielectric sheet. Tikanga battery necessary. So the charema, the electric field sheet, uniform electric field sheet. Period Yajiaro, capacitor go battery net check this or a circuit summer. To come out the real picture go piar. Two parallel metal plates of equal surface area are separated by the distant channel light. One place carries a charge plus Q to cool plus Q with it. The other carries a charge minus Q there. The surface charge density are sigma is equal to Q over A. Sigma is equal to Q over A. Talpatame. Sigma surface charge density, Q charge on each place, area of the plate. If the plates are very close together, plates here take needed swing. The electric field between the plate is uniform. Electric field uniform shit. Plates got very close together. So they live in or to get mama. The plate piano kuga nima. To what each other uniform electric field pime, wim people nima. Daroma, the sonima uniform people. The sonima to the new uniform people. Suppose that an insulating material of permittivity epsilon is placed between the plates. Place here, charema. Permittivity. Click and gain epsilon sheet congo theta. The values of the electric field between the plates E can be expressed in terms of the surface charge density sigma. E is equal to sigma by epsilon. Genova diago mat. Marakalu, Dalia, the Moja, the Inalo Yauda, Kurikon Yale, Lucinomata. Sigma is equal to epsilon E. Sigma Niama Q over E utere Tadilu Tarar. Because the electric field between the plate is uniform, electric field is uniform shifted to the magnitude of the potential difference between the plates can V is equal to ET, E is equal to V over T, Timalaterum. Erotayabi. Ero. C is equal to Q by V, so V O T U po, E got the pepo, Trunakuchinabo. Q by V epsilon E by T. The capacitance of the parallel plate capacitor is C is equal to Q over V. Aro, Konaro, Q Niama, Matema.
C is equal to Q ပါပြီဒီမှာထည့်လိုက်ဒါ C ဖြစ်သွားတယ်ဒီဘက်ချမ်းဒါရတယ်နော် For a given insulating material မပြောင်းဘူးဆိုရင် the capacitance of parallel plate capacitor is directly proportional to the area of its place area နဲ့တရားချူတူတယ် inversely proportional to the separation of the place distance d နဲ့ပြောင်းမြန်ချူတူတယ် The permittivity of an insulating material epsilon is equal to kappa epsilon naught. Kappa is the dielectric constant of relative permittivity of the insulating material. 9 yakanke. Equation 9.4 and 9.5 the capacitance of parallel plate capacitor C is equal to kappa epsilon naught E over T. Epsilon naught is the For a vacuum, K got 1 and for other insulating material K greater than 1. K machine. The value of dielectric constant K for some insulating materials are listed in table 9.1. Chilejo vacuum got 1, A got nenemiari, Payang got pumiari, plywood data, rubber, amber, zero paper 3.6. The dielectric constant, the permittivity epsilon and insulating material epsilon kappa epsilon naught to kappa epsilon over epsilon naught. Epsilon naught lihane epsilon kutone chakane. K jaro kappa jaro ari chakane ye naya yakanki. The electric constants of an insulating material is dielectric constant. The ratio is permittivity to that of vacuum. The permittivity ne pure. Kapago epsilon by epsilon no net matter. If a parallel plate capacitor is an insulating material, she may say, the capacitance C is equal to kappa epsilon naught E over T. The vacuum is no kappa tipitwar. The kappa is equal to C over C naught. C over C naught. The dielectric constant can be defined as the ratio of two capacitance as follows. Dielectric constant go. The ratio of the capacitance of a capacitor with an insulating material between its two conductors. The ratio of the capacitance of a capacitor with an insulating material between its two conductors. Capacitance go. To the capacitance of that capacitor with a vacuum between its two conductors is called dielectric constant of that insulating material. Ubama Payang ye dielectric constant will lose in the sui, Payang would tell me, being Lihane Chedare Kaune Sajilate, Yalare Chudi Kapapit. With the vacuum between its two conductors is called the dielectric constant of that insulating material. When a charged capacitor is disconnected from a battery, capacitor go battery ma to check like that. Check like density yala. PM check like that. And the air median between its plates is replaced by insulating material. Alors battery up check like the pide de down to 3 charge the down miaro. Charge the battery got the same way. The plate got over plate dwara. Charlie up some go. The battery never check up. That's why charge got constant. Potential difference down. The potential difference of the capacitor is found to decrease potential short way. So the mapiata pony. Since the charge Q of the capacitor does not change, capacitor ye charge mapiangu, it indicates mapiangu so that battery got chutalu no. Battery got it chutalu. Battery net set hard so you not piang. Since the charge Q of the capacitor disconnected from the circuit solution of trade habit does not change mapiangu, it indicates that
the capacitance of the capacitor increases. Capacitance level. With vacuum, C naught Q over V naught. With insulating material, C is equal to Q over V. That V less than V naught. V are near V loop your insulating material tail later. Together, insulating material tail. Sarunga, 2 year electric figure, the energy shield. Insulating material tail your electric figure, the atoli, the Brahmale atoli, Hubachamale atoli, electric field intensity, near one. Pane to the lay. She pine a tuning out of minute work can I the lube, the Brahmaji, near electric field intensity near one. Equation E is equal to V over T Surashi. Now V over T Surashi, the electric field near one, potential difference can near one. That's how potential near one. The dielectric constant can be expressed using the ratio of capacitance and potential difference and Dima, the loop yata. Dima the Tabua, Viga, Jamia. Viga Jamia, C over C no, V over V nom whole, V no over V. Insulating materials has values of dielectric constant greater than unity, greater than theta G sheet. That is, their dielectric strength is greater than that of air. Through dielectric strengths are later go myar. Dielectric body count you be the lesser or increase in capacitance, capacitance increase in maximum operating voltage. To go tailor in capacitor voltage ka jala. Hala, Sologenaga, the gap between the chitara or the yabe. Tabime the insulating material with what tailor a kama, Duga, the Yamajaro. Akjala, nearby, she says was it. That's when after Nase Tatelu Yadi. Possible mechanical support. Mechanical support raga. Plibiana Kugu, Jama, Bahama, Malugene, Tala Mesui, Matot Sa, Tali, Tibo, Queen Yimia. Erotijarema, insulating material would tail like their Kajaro. Jesse Makuna no. Biotica Nakuale, mechanical support and ying one. Between the plates, which allows the plates to be close together, without electrical contact, thereby reducing decreasing T and increasing C. Tiga, Yore, Tiyo C2. A dielectric increases the maximum operating voltage of a capacitor. A means of canine or ago. Tuga, to be like that. Even though the physical size of the capacitor does not change. But on this rock, capacitor kuya capacitance will be on C is equal to kappa S round no A over T. A capacitance will be on the area piaoyame, distance piaoyame, no radical piaoyame. At the low melopene, panine low like this when you could not want she Kappa is equal to V over V naught. Originally machine. Or Twajira in the Yara. Kappa is equal to V naught over V. V naught over V. Tabu Miyara also in. C naught is equal to C is equal to Kappa epsilon naught E over T. C is equal to kappa epsilon naught E over T. Area ni bioma kappa SSMU တွေ့လို့ရပြီးတော့ charge မပြောင်းဘူးဆိုရင် C is equal to Q by V အဲဒီ C is equal to Q by V ကနေပြီးတော့မှတစ်ခါ C နဲ့ V နဲ့ဆက်ဆက်ချက်ကိုရှာနိုင်ပြီ
9.4 energy stored in a capacitor capacitor တစ်ခုထဲမှာသို့လောင်ထားတဲ့စွမ်း A capacitor stores electrical energy capacitor ကဘာကိုသို့လောင်တယ်လဲလက်စစ်စွမ်းအင်ကိုသို့လောင်တယ်ဘယ်လိုသို့လောင်တယ်လဲ in the form of an electric field this is the point အတွင်းနဲ့သို့လောင်ထားတယ် when the capacitor is charged capacitor is charged capacitor ကို charge ချတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်သူ့ battery နဲ့ချိတ်လိုက်တယ် The charging process can be viewed as အဲဒီ charging ဖြစ်တာကိုမြင်လို့ရတယ်ဘယ်လိုမြင်လို့ရလဲ as the apparent transfer of charge between the two conductors အဲဒီ conductor နှစ်ခုကြားထဲမှာ charge တွေကူးသွားတယ်လို့မြင်လို့ရတယ် The charge has been transferred charge ကကူးသွားတယ်ဘယ်ကနေလဲ from the conductor at lower potential potential နေတဲ့စီကနေ to a conductor at higher potential potential နေတဲ့စီက potential မြင့်တဲ့စီကိုသွားတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်သူက negative charge တွေသွားတာကိုပြောနေတာ Work has been done for such a transfer of charge အဲ့ဒါလို့ charge တွေတနေရာကတနေရာသွားဖို့အတွက်ဆိုရင်အလုပ်လုပ်ရတယ် energy လို့တယ် The magnitude of the charge on the two conductors increases gradually အဲ့တော့ capacitor ကို battery နဲ့ချိတ်လိုက်တယ်အဲ့ဒီခါမှာ the magnitude of the charge on the two conductors increases gradually conductor နှစ်ခုပေါ်မှာ charge ပမာဏတဖြည်းဖြည်းနဲ့များလာ and the potential difference between them also increases gradually potential difference ကလည်းများလာ The energy stored by the capacitor can be analyzed from the cubic graph ကနေပြတယ် Figure 9.5 shows the proportionality between the voltage and the charge of a capacitor. Voltage နဲ့ charge နဲ့ဘယ်လိုပြောင်းလဲလဲဆိုတာကိုဖော်ပြထားတယ် The work done in charging the capacitor is given by the shadow area under the curve. ဒါကသူ့ကိုဒီလောက် charge ဝင်အောင်လုပ်တဲ့အချိန်မှာထည့်ပေးရတဲ့အလုပ်ဘာ charge မှမထည့်ခင်မှာ potential difference က0 charge များလာတယ် potential difference ကလည်းများလာတယ်နောက်ဆုံး charge ပြည့်သွားတယ် potential ဒီလောက်ဖြစ်သွားတယ် This work done is equal to half QV ဘာဖြစ်လို့လဲဒါက area ဒါက Q ဒါက V နှစ်ပိုင်းအခြေအမြောက်မြင့် which is the energy stored by the capacitor အဲ့ဒါ capacitor ကတူလောင်ထားတဲ့ energy အဖြစ်ပဲယူတယ် This energy can also be calculated အဲ့ဒီ energy ကို using the average potential difference of the capacitor during the charging process. Average potential difference နဲ့လည်းယူလို့ရတယ်။ဘာလို့လဲဆိုတော့0ကနေ V ကိုပုံမှန်တက်သွားတယ်။ Before the capacitor is charged, capacitor ကို charge မသွင်းခင်မှာ each of its conductor has no charge. သူတို့က charge မရှိသေးဘူး။ charge မရှိဘူးဆိုတာ net charge မရှိတာကိုပြောတာနော်။ charge လုံးဝမရှိတဲ့အရာဝတ္ထုဆိုတာမရှိဘူး။ဘာကြောင့်လဲ။အရာဝတ္ထုတွေကို molecule တွေနဲ့ဖွဲ့စည်းထားတယ် atom တွေနဲ့ဖွဲ့စည်းထားတယ် atom ဖြစ်တဲ့ဆိုရင်အလယ်မှာ nucleus ရှိတယ် positive charge ရှိတယ်အပြင်မှာ electron တွေပတ်နေတယ် negative charge ရှိတယ်အဲ့တော့ proton နဲ့ electron ကအရေးအတွက်တူတယ် positive charge နဲ့ negative charge နဲ့တူတယ်ဒါကြောင့်မို့လို့သူတို့က normal အခြေအနေမှာ net charge မရှိဘူးအခုဒီမှာလည်းပဲသူက before the capacitor is charged each of its conductor has no net charge machine. And the potential difference between the two conductor is 0. Potential difference is 0. Suppose that after the capacitor is charged, capacitor will charge to like the comma. Each conductor receives a charge of magnitude Q, and the potential difference between the conductor is V. Capacitor will charge to it, daga play biataku, your battery net set about. Hello? Battery net set. Da potential mean. To come up potential lane. That will be a Bama potential MC 0. To see a electron potential mean the battery to send up. Plus the coup toy. Now, the electron to go to the body minus the coup toy. ဒီလိုဖြတ်မစီဘူးအဲ့ဒီတိုင်းပဲနောက်တစ်ခုလာတယ်နောက်တစ်ခုသွားတယ်
ဒီဘက်ချမ်းမှာ plus တွေဖြစ်လာတယ်ဒီဘက်ချမ်းမှာ minus တွေဖြစ်လာတယ်ဒါ plus တွေရွေးတာမဟုတ်ဘူးနော် plus ကမရွေးနိုင်ဘူးဘာဖြစ်လို့လဲ plus ဆိုတာ positive nucleus ကဖြစ်တာအဲဒီ nucleus ကြီးကအပြင်လျှောက်သွားလို့မရဘူး electron တစ်လုံးထွက်သွားလို့ဒီနေရာမှာ positive ion ဖြစ်သွားတာနောက်တစ်လုံးထွက်သွားတယ် positive ion ဖြစ်သွားတယ် positive တွေကအဲဒီရွေးလာတာမဟုတ်ဘူး electron သားလေးရွေးတာဒီလိုနဲ့တဖြည်းဖြည်းနဲ့ဘာဖြစ်လာတယ်လဲ potential 0ကနေ charge 0ကနေပြီးတော့သူတို့ကအရင်က net charge 0အခုဒီမှာ net charge ရှိလာပြီဒီဘက်မှာ net charge ရှိလာပြီဒီဘက်မှာလည်း net charge ရှိလာပြီဒါပေမဲ့ system တစ်ခုလုံးအနေနဲ့ကြည့်ရင်တော့ဒီဘက်က plus q ဒီဘက်က minus q ဆိုတော့0ပဲအဲ့တော့ capacitor ကို charging လုပ်လိုက်လို့conservation of charge ကမပြတ်သွားဘူးအစတော့ကသူက0အခုလည်းအပေါင်းနဲ့နှုန်းနဲ့ပြတ်ပေါင်း0ပဲအဲ့တော့If the average potential difference of the capacitor before and after it is charged က V bar ဖြစ်တဖြည်းဖြည်းနဲ့အစ V0 ကနေ V တိုးလာတယ်နောက်ဆုံး battery ရဲ့ potential နဲ့တူသွားတဲ့အချိန်မှာ saturate ဖြစ်သွားတယ် V bar က 0 plus V over 2 သို့မဟုတ် V over 2 The work done W for transferring the charge Q between the two conductor က W is equal to V bar Q half QV ဆိုတဲ့ equation ကိုရThis amount of work is in fact the electrical energy stored by the capacitor in the form of an electric field. အဲ့ဒီအလုပ်ဆိုတာ capacitor ကတူလောင်ထားတဲ့ရစစ်စွမ်းအင်ဖြစ်တယ်။ Therefore ဒါကြောင့်မလို့ the energy of the capacitor က half QV. Since C is equal to Q over V, the energy W of the capacitor can be expressed as W is equal to half QV ဒါတခု Q နေရာမှာ CV ထည့်လိုက်တော့ half CV square W နေရာမှာ now V နေရာမှာ Q over C ကိုထည့်လိုက်တော့ half Q square over C ကိုရတယ်ဒီထဲမှာဒီ equation လေးကိုတော့သိပ်မကြိုက်ဘူးဘာလို့မကြိုက်တယ်လဲဆိုတော့ charge ကိုနှစ်ဆတိုးလိုက်ရင်energy ဘယ်လောက်တိုးမလဲလို့မေးရင်ဒီ equation ကိုလာကြည့်တဲ့လူကမှားပါပဲ။ဘာလို့လဲဆိုတော့သူကနှစ်ဆတိုးတယ်ဒါလည်းနှစ်ဆလို့ဖြစ်နေပဲမဟုတ်ဘူး။ charge ကိုနှစ်ဆတိုးလိုက်တဲ့အချိန်မှာ potential ကလည်းနှစ်ဆလိုက်တိုးတယ်။အဲဒီတော့လေးဆဖြစ်သွားတယ်။အဲဒီတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ equation ကိုသုံးတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ charge ကိုနှစ်ဆတိုးလိုက်ရင် energy ဘယ်လောက်ဖြစ်သွားမလဲဆိုတော့ဒီဘက်မှာက charge ဒီဘက်မှာက energy ဒါကြီးကconstant သူ့ကိုမမီခိုးဒါကိုသွားသုံးမယ်ဆိုရင် charge နဲ့ V နဲ့ C is equal to Q over V နဲ့ဆက်ဆက်နေတယ် Q တိုးရင် V တိုးမယ် Q ရော့ရင် V ရော့မယ်အဲ့တော့ဒီလို equation ကတတိထားပြီးသုံးပါ Chapter 9 ရဲ့ exercise 9.4 part 1 မှာ A parallel plate capacitor or capacitance C is given the charge Q ပေးလိုက်တယ်and then disconnected from the circuit ကဖြုတ်လိုက်တယ် circuit ကဖြုတ်လိုက်တယ်ဆိုရင် Q ပြောင်းလို့မရတော့ဘူးအဲ့ဒီခေါင်းနဲ့ထည့်အောင် How much work is required အလုပ်ဘယ်လောက်လိုသလဲ to pull apart the plates of this capacitor to twice their original separation အခုရှိပြီးသားအကွာအဝေးကနေနှစ်ဆရောက်အောင်ဆွဲမယ်အလုပ်ဘယ်လောက်လုပ်ရမလဲလို့မေးတယ်ပထမဦးဆုံးကျွန်တော်တို့ capacitance ကိုအရင်ရှာလိုက်မယ်ပေါ့ D2 က 2D1 C1 က capacitor တော့ A over D1 C နဲ့ညီတယ်ဒါမျိုးသုံးလေးကရှိပြီးတွက်နေတာ C2 က capacitor တော့ A over D2 capacitor တော့ A over 2D1 1/2 C ရတယ်ဒါ C1 ရပြီဒါက C2 ရပြီဟုတ်ပြီအဲ့တော့When the capacitance change, capacitance ပြောင်းရင် the charge of the capacitor disconnected from the battery does not change. Charge မပြောင်းတော့ဘူး but the potential difference will change. Potential difference ကပြောင်းသွားမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့က potential difference မပါဘဲနဲ့ charge နဲ့ capacitance နဲ့ပဲပါတဲ့ equation ကိုသုံးမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ပုံကလေးကိုအရင်ကြည့်မယ်ပထမဦးဆုံး W1 ပေါ့ W ပေါ့ W is equal to 1/2 Q square over C ဆိုတာ
ဒီ plate ပြားနှစ်ခုကတ်နေရင်သူက positive negative ကိုတကယ်လို့ကတ်နေရင်ဒီအထိဆွဲခွာရမှာလုပ်ရမယ်အလုပ်က W1 distance D2 ထိရွှေ့လိုက်မယ်ဆိုရင် D2 ထိကတ်နေရကနေ D2 ထိဆွဲခွာရင်လုပ်ရမယ်အလုပ်အခုကကတ်နေတာမဟုတ်ဘူးသူကငကိုကဒီထိရှိပြီးသားအဲ့ဒီတော့အဲ့ဒီ work done ကိုတွက်တဲ့ခါကျရင်လည်းတဝက်ဖြတ်တွက်လို့မရဘူး0ကနေ D1 ထိ0ကနေ D2 ထိဒီလိုပဲတွက်လို့ရတယ်ဒါကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်တို့က W1 ကိုတွက်လိုက်ရင် D ထိလောက်ထားပြီးသားအလုပ်ရ W2 ကိုတွက်လိုက်ရင်ဒီကနေ D ထိအလုပ်ကိုရအဲ့ဒီနှစ်ခုခြားနာလိုက်ရင်လက်တွေ့လုပ်ရမယ်အလုပ်ကိုရဒါလေးသဘောပေါက်တယ်လို့ထင်ပါတယ် W1 က work required to pull apart the plates from D is equal to 0 ကနေ D is equal to D1 ထိ W2 က D is equal to 0ကနေ D2 ထိလောက်ရမှာ D1 က D2 ပဲအဲ့တော့ delta W က work required to pull apart the plates from D is equal to D1 ကနေ D is equal to D2 ထိအဲ့တော့ W1 1/2 Q square over C1 C1 နေရာမှာ C ပဲထည့်ဒါရပြီ W2 က 1/2 Q square over C2 C2 နေရာမှာ 1/2 C ခုနရထားတယ် 1/2 C ဒီမှာ C2 ဒါ C1 အဲ့ထည့်တော့ 1/2 နဲ့ 1/2 နဲ့ကြည်သွားတယ် Q square over C delta W ကိုလိုချင်တော့ W2 တွေက W1 ကိုနှုတ်တယ် Q square over C 1/2 Q square over C တခုလေးကတဝက်နှုတ်ရင်တဝက်ကျန် 1/2 Q square over C example 9.3 မှာ what potential difference V ကိုမေးပါတယ် must be applied across 10 microfarad C ကိုပေးပါတယ် energy content of 1 joule W ကိုပေးပါတယ်အဲ့တော့ W is equal to half CV square V is equal to square root of 2W over C ဒီလိုရပါတယ် The plates are available plate capacitors are 50 square cm centimeter A ကိုပေးပါတယ် 1 millimeter D ကိုပေးပါတယ် What is this capacitance C ကိုမေးပါတယ်ပြီးတော့ when the capacitor is connected to 24 volt battery V ကိုပေးပါတယ် What is the charge on each plate Q ကိုမေးပါတယ် What is the energy W ကိုမေးပါတယ်ပထမဦးဆုံး C ကိုမေးတော့ C is equal to kappa epsilon naught A over D kappa ကဘာမှမပြောတာလို့ပဲ Q လို့ယူဆတယ်1ပြီးတော့ဒါက epsilon naught ရဲ့တန်ဖိုးဒါက A ရဲ့တန်ဖိုးဒါက D ရဲ့တန်ဖိုးရှင်းလိုက်တော့ဒီလောက်ရပါတယ်နောက်တစ်ခါ charge ကိုမေးတယ် Q is equal to CV ဒါက C ဒါက V ကိုလောင်းနဲ့ထွက်တယ် energy ကိုမေးတယ် W is equal to half CV square မှာထွက်တယ်အဲ့တော့ဒီလောက်ချိုးရတယ်ပေါ့နော် Question number 7 Samina 150 က The capacitance of parallel capacitor is increased from 8 microfarad to 10 microfarad so that is C not that is C. When a sheet of glass is inserted between its plates, glass tail that water. What is the dielectric constant of the glass? So C not 8 microfarad, C are 50 microfarad, kappa is equal to C over C not like that, 6.25 yawa. Capacitor charging and discharging so capacitor charging and discharging come on charging and discharging so a capacitor tua na paima daga capacitor go charge load daga potential go die nidaပြီးတော့ discharge လုပ်တယ်ဆိုရင်ဒီမှာရသွားတဲ့ charge တွေကိုဒီ resistor ကတစ်ဆင့် discharge လုပ်တယ် When the switch S2 is open and S1 is closed S2 ကိုဖွင့်ထားမယ်ဒီ S1 ကို close လုပ်လိုက်မယ်အဲ့ဒါဆိုရင် the capacitor is charged by the power supply through the resistor R ဒီ resistor R ကနေတစ်ဆင့်အမှန်မှာ resistor R ကတစ်ဆင့်မဟုတ်ဘူးလေဟာလားဒီဘက်နဲ့သွားနေမှာဟုတ်ဒီကောင်ကအချိန်ကိုပဲ limit လုပ်ပြတာ
ပြီးတော့သူက charge ရသွားပြီနော်တဖြည်းဖြည်းနဲ့သူဒီမှာ charge ရသွားပြီ charging equation ရဒီမှာ VC is equal to V naught into 1 minus exponential minus D over RC ပြီးတော့ discharging ပြီးတော့ discharge လုပ်မယ်ဆိုရင်ဒီကောင်ကိုပြန်ဖွင့်လိုက်ဒါကိုပြန်ဖွင့်လိုက်ပြီးရင်ဒီကောင်ကိုပိတ်မယ်ဒါကိုပိတ်လိုက်အဲ့ဒါဆိုရင် discharging ဖြစ်မယ် Placing a resistor in the charging circuit slows down the charging process resistor ကိုထည့်လိုက်ခြင်းအပြင်သူက charge ကို limit လုပ်ပြီးတယ်နော် slow down the charging process the greater the value of the resistant တန်ဖိုးများလေ the capacitance တန်ဖိုးများလေ the longer it takes to change the capacitor မနေ့ကကျွန်တော်တွေ့ပြထားပြီးပြီ R နဲ့ C နဲ့မြောက်ရင် T ရ Figure 9.6b shows the variations of capacitor voltage VC with time T during the charging process မှာဘယ်လိုပြောင်းလဲဆိုတာသူပြထားတယ် The voltage rises with time according to the equation voltage က2လာ V naught is the voltage provided by the power supply. V naught is the power supply voltage. The products of the resistance are in the capacitance C go time constant lo called tau. Mania propriety. Capacitor charging or discharging process ma RC got V over I. R V over I. C Q over V. V ne G wale. Q near ma I T tell and also T go ya. The time constant goes second time. After being charged 20 the comma, the capacitor can then be discharged through the charge through the load resistor area by opening the switch S1. Switch S1 will be a light. So we're going to get it on the light. And closing the switch S2, figure 9.6a. Switch S2 will close the light. The variation of the capacitor voltage with time during this discharging process is shown in figure 9.6b. 9.6b မှာသူပြထားတယ်။အဲ့တော့ 9.6b မှာကြည့်ရင်ဒီအပြာရောင်က charging equation မှာ1 minus ပါ discharging မှာက1 minus ပါပါဘူး VC is equal to V naught exponential minus D over RSC the voltage of the capacitor falls off with time according to the equation VC is equal to V naught exponential minus D over RLC. Discharge ne charge ne pakwadale. Charge ka 1 minus ne tware. Discharge ka 1 minus ne matwaw. DD1 1 minus pyok twa chana tutuwe. Here, daga the voltage of the capacitor follow with that according to the equation. Daga discharge the equation. Exercise 9.4 ကိုကြည့်အောင် calculator လေးစောင့်ထားရင်ပိုအဆင်ပြေပါလိမ့်မယ် A charge capacitor or capacitance C ကိုပေးထားတယ်ဒီမှာ Discharge through a resistor or resistant RL120. RL will be there. What is the time constant tau of the discharging process? Time constant. Time constant tau RL ne C ne miak. 4.2 millisecond. What is the elapsed time when the voltage fall to 10% ကိုရောက်သွားဖို့အချိန်ဘယ်လောက်လိုတယ်လို့မေးတယ်။အဲ့တော့ Since the voltage fall to 10% of its original value, VC is equal to 0.1 V naught. VC is equal to V naught into exponential minus D over RSC. That's the equation. VC near 0.1 V naught. V naught ne G dware. Exponential minus D over tau ga dima Kona RSC down to the valley minus D over tau 0.1 နဲ့ညီတယ်။အဲ့တော့ဒီ exponential ပြုတ်ချင်ရင်တစ်ဖက်စလုံးကို ln ယူလိုက်တယ် ln ယူလိုက်တော့ minus D over tau ln 0.1
T is equal to minus tau ln 0.1 ကိုလေးစာအုပ်ထဲက 2.03 နဲ့မြောက်တဲ့အဆင့်ကျွန်တော်ဖြုတ်လိုက်တယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့အဲ့ဒါကအစတုန်းက calculator သုံးခွင့်မရခင်က ln ကနေ log ကိုပြောင်းလဲ factor အခု calculator သုံးလို့ရပြီဆိုတော့ဒါနဲ့ပဲကျွန်တော်တို့တန်းတွက်ဒါtauရဲ့တန်ဖိုးဒါက ln ရဲ့တန်ဖိုးအဖြေက 9.67 millisecond ရပါ Question number 8 မှာ any capacitor charging ဒါက charging C က 50 microfarad C ပေးထားတယ် What is the value of resistor R ကိုမေးတယ် that would produce a voltage rise to 20% voltage ကို 20% temp supply voltage အတွက်အဲ့တော့ C ပေးထားတယ် time ပေးထားတယ် resistance ပေးထားတယ် capacitor voltage VC က 20% of V 0ဆိုတော့ 0.2 V 0ပေါ့ equation က VC is equal to V 0ဒါက charging 1 minus exponential minus d over R RC အဲ့တော့ 0.2 VC V 0 V 0ဒါဒီတိုင်းပဲ V 0နဲ့ V 0နဲ့ခြေလိုက်အဲ့တော့1 minus d over RC က 0.2 နဲ့ညီတယ်ဒီ1ကိုကိုယ့်ဘက်သွားနှုတ်လိုက်ရင် minus 0.8 ဖြစ်မယ်ဒီဘက်က minus နဲ့ခြေသွားမယ် plus ဖြစ်သွားတယ်အဲ့တော့တစ်ဖက်စလုံးကို ln ယူလိုက်တော့ minus d over RC က ln 0.8 နဲ့ညီတယ်လိုချင်တာ R ဆိုတော့ minus d over C into ln 0.8အဲ့တော့ဒါ C တန်ဖိုးဒါက ln 0.8ရှင်းကြည့်လိုက်တော့ဒီလောက်ရပါတယ်အဲ့တော့စာမျက်နှာ149ကနံပါတ်1မှာ incapacitor charging and discharging မှာ why is a resistor required to connect with the capacitor ဘာလို့ resistor ကိုထည့်ရတယ်လဲ Placing a resistor in the charging and discharging circuit slows down the charging and discharging process. Resistor ကရေပုံမှန်ကောင်းလို့ပဲသူကရေစီးတာကိုအနေအများဖြစ်အောင်လုပ်ပေးသလိုပဲ resistor ကလည်း charge တွေသွားတာကိုနည်းအောင်များအောင်လုပ်ပေးတယ်ဒါကြောင့်ဒီမှာတော့နှေးအောင်လုပ်ပေးတယ်သူမရှိတာနဲ့စာရင်သူရှိတာကနှေးတယ်ပေါ့ The products of the resistor R and the capacitance C is for the time constant of a capacitor charging or discharging process. ဒီဗီဒီယိုလေးကိုစုံအောင်ကြည့်ရှုပေးတဲ့အတွက်အထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ channel လေးမှာနောက်ထပ်အစီအစဉ်ကောင်းများစွာတင်ဆက်ပေးမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ဗီဒီယိုအသစ်တင်တိုင်းသိရအောင်ဗီဒီယိုလေးရဲ့အောက်မှာရှိတဲ့ like subscribe နဲ့ဘေးနားကခေါင်းလောင်းပုံလေးကိုနှိပ်ထားပေးဖို့လည်းအထူးပဲမေတ္တာရက်ခံအပ်ပါတယ်နောက်ဗီဒီယိုမှာပြန်ဆုံကြမယ်လို့ပြောကြရင်နှုတ်ဆက်ပါရစေခင်ဗျာ